Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 4. Ya ba gona Jesu a gogelwang ke mowa kwa sekakeng go raraelwe ke diabolo. E rile a sena go itima dijo malatsi a 40 le masigo a 40, a tshwarwa ke tlala. Jaanong moraedi a tla, a mo raya a re, fa o le morwa Modimo, bua gore majwe a fetoge dinkgwe. Ene a fetola a re, go kwadilwe gatwe, motho ga nke a phela ka senkgwe fela, o phela ka lefoko lengwe le lengwe le le tswang mo molomong wa Modimo. Jaanong diabolo a mo isa kwa motseng o boitshepo, a mmaya mo setlhoeng sa tempele, a mo raya a re, fa o le morwa Modimo, itatlhele kwa tlase, gonne go kwadilwe gatwe, o tla laela baengele ba gagwe ka ga gago, ba tla go kuka ka diatla, e se re gongwe dinao tsa gago tsa kgopiwa ke lentswe. Jesu a mo fetola a re, ebile go kwadilwe gatwe, o seka wa leka morena Modimo wa gago. Gape diabolo a mo isa kwa thabeng e goletseng kwa godimo thata, a mmontsha magosi otlhe a lefatshe le bontle jwa ona, a mo raya a re, tsotlhe tse ke tla di go naya fa o ka wela fa fatshe wa nkobamela. Jesu a mo fetola a re, ntlogela Satane, gonne go kwadilwe gatwe, o tshwanetse go obamela morena Modimo wa gago le go direla ene a le esi fela. E fa diabolo a mo tlogela, mme baengele ba tla ba mo direla. E rile a utlwa gore Johane o golegilwe, a ngwegela kwa Galilee, a huduga kwa Nazareta, a ya go nna kwa Kapernaume, yo fa letsheng mo nageng ya Sebulone le Nafetale, gore go diragale se se builweng ke moporofeti Jesaja a re, lefatshe la Sebulone le lefatshe la Nafetale ntlheng ya letsha, moseja wa Joretane, Galilea wa baditšhaba, morafe o ntseng mo lefifing, o bone lesedi le legolo. Ba ba dutseng mo lefatsheng la loso le mo moriting wa loso, lesedi le ba tlhabetse. Go tloga foo, Jesu a simolola go rera a re, tlhabologang, gonne puso ya magodimo e atametse. Ya re a tsamaya fa letsheng la Galilea, a bona bana ba motho ba le babedi, e bong Simone yo o bidiwang Petro le Andrea morwa rraagwe, ba digela letloa mo letsheng, gonne e ne e le batshwari ba ditlhapi. A ba raya a re, ntshalang morago, mme ke tla lo dira batshwari ba batho. Jaanong ba kofa ba tlogela matloa ba mo sala morago. Ya re a fetela pele go tswa foo, a bona bana ba motho ba bangwe ba le babedi, e bong Jakobo morwa Sebedeo le Johane monnawe, ba na le Sebedeo rraabo mo mokorong, ba baakanya matloa a bone, a ba bitsa. Ba kofa ba tlogela mokoro le rraabo, ba mo sala morago. Jaanong Jesu a tsamaya le Galilea yotlhe, a ntse a ruta mo disinagogeng tsa bone, a rera efangeli ya puso, a fodisa malwetse otlhe le makoa otlhe mo bathong. Tumo ya gagwe ya tswela kwa Siria yotlhe. Batho ba isa go ene botlhe ba ba lwalang, ba ba tshwerweng ke malwetse a mefutafuta le matlhoko, le ba ba tsenweng ke medimoni, le ba ba karalalang, le ba ba suleng mefama,
a ba fodisa. Bontsintsi jwa mo latela bo tswa kwa Galalia le Dekapoli le Jerusalema le Jutia le kwa moseja ga Joretane.